Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini ada servisan laptop HP dari tipe 14S CF3040 TU ya. Ini background belakang udah dibuka. Ya. Ini Core i3 Gen 11 dan OHS. Oke, dan ini tampilan belakangnya. Set. Oke. Jadi ini lemotnya Masya Allah nggak tertolong lah, harus ekstra benar-benar sabar. Bawaannya udah harddisk ya, jadi udah berikut sama harddisk kitnya, yaitu kabel fleksibel harddisk. Ini RAM-nya ada dual socket. Bawaannya ini 4 GB, blur 4 GB lagi di DDR4. Jadi kalau misalkan kalian mau upgrade lagi bisa 4 GB 4 GB, 8 GB 8 GB, atau 16 GB 16 GB. Dan ini tersedia soket NVMe ya, nanti bakal diganti, maksudnya diganti sistemnya, pindah ke NVMe dan di upgrade, maksudnya ditambah ya. Ini soket NVMe nya nanti ditambahin dan dipindah sistemnya dari harddisk ke sini. Nah ini nanti dihapus ya, dihapus sistemnya. Berhubung ini berat atau takutnya ada virus, jadi nggak di ghost atau di apa namanya di cloning ya, nggak di cloning gitu. Dan datanya juga nggak terlalu penting banget, jadi dihilangin semuanya juga nggak apa-apa kata usernya. Oke, ini tampilan mesinnya. Oke ya, jadi nanti saya pasang. Oh, private-nya yang dibuka. Kalau private berapa bayarnya? 20.000 per orang, kalau bikin 25. Dapat makan nggak? ada buka putus gratis. Oh, aku bisa dikolongin. Toiletnya ada. Tapi nggak tahu sih saya. Oke. Hukumnya juga kayaknya sekarang udah bayar. Soalnya ada logo. Ini ganti yang ya, kebalik. 128